Hello, Mising réngam appíng kumríksudung. Sé ainé rokom sopé supak ngo gípíla dung, Silapathar Kareng Sapori Dhemaji, ngoluk Bogibeel ri so. Kapila émyémílo ngoluk 9th Mising Youth Festival dém sé bala dung. Appíngé kindang, ngo gíné video do nolum léngkanto. Supak ngo ako gípídungku aru protekto din do nolum léngkanna duye. Dok légang ngolu supak gíadubong gate rui sé aru tani supak homagom hoisege aru kangkan kayumpé sémpé ngolukké hojaila dubong. Kato ka nolu kapadung, odokké ngolu entry dubong. Mising Youth Festival émna lalatung, réngama kapadung bole. Ate ate attaram hojaila lata. Artist team mo nitom mopé émna ready ladung, édém sin ngolu gíye. Nolum tatboye, bojérung kopé sokiyém telíkla latung. Minom dungkom. Nolu gímílo dikkat kamaye, kapila émyé bottépak lídak sé. Stage, meeting tatko jega sé. Wah, bul. Bottépak Mising Youth Festival émna lala. Ngolukké mopé émna toyari ladung aru kangkinna mingmo appíngé dung, ngolukké kabek toka John, Tekko, ngo minna minam lama. Tekko dung. Oh. Ngolukké sé kangkinnam security team. Acha, rakhibo émna dung. Ngoluk singer kuru sém. Ngo buluk nitom monam léngkanye. Lekhelo kangkin dung ai sé singer ko ngolukké, Mising singer. Kumríksudung. Ujjwal Doley YouTube channel so Khogen Pegu. Khogen Pegu émta ngolukké appíngé kinna bari dol yakde. Odokké supak flag hoisting, mogur nitom moye bulu appíng. Tekko singer dung, Mintu kai bulu sin dung, John Pegu bulu dung. Odokké Rishma, soba dung dung ai, ngo nitom monam léngkanye aru Mising Jatiyo Songit moye. Acha, Mising Jatiyo Songit aru chesta korim. Ngolu léngkanpé émna, protek dém kangkinsupé émna moi chesta korim. Ngolu video sém kala. Aye katil dona. 5599. Acha. TMPK! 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 MYF! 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 Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Takam Mising porin kabalok kanggal tum. Hello, Mising réngam, supak appíngé kangkinna mingmo pasé dumdum manné aru singer é. Kumpasudung, kumríksudung. Ujjwal Doley YouTube channel sobo boríksudung, odokké nok tatpon amin min bisu kitega. Firoz Pait. Firoz Pait appíngé kindung Mising réngama, odokké bíkké wife ngok mote Nisa, Nisa Omai. Ngolukké upak. Eko singer gídung so gíla kapa. Nine Mising Misang Guru Sipu so mapa kumtang agedeng geriye. Ei mapa kumtang agedeng gernam laga ngolukké Takam Mising Porin Kabalok kabane bing Niyong San Don Pangging bing bisaye. Odokké Mising Imak Kabalok Indra Kumar Sungkrang sir bisaye. Takam Mising Imak Kabalokké Somila Payeng Keguri bisaye. Bulu ngolukké mapa kumtang agedeng gerbom te kena. Réngam sém turbonan doying musuda aru sé rusunamé sé Narayana Murong sém Yabbo Sikpé dém ibité ikamna ngolu manggésudanna Mising Bané Kébang lok manggésunam kébang abu odokké Mising Kasi Suné Milu loksin Gelgur Rutu Majon, Migang Parmananda Sangé migom ngolu goglíktungai aru migom gípíla ngolu araso dubidung aru gípínam loge loge ngolu supak ngolu kíni kébang lo ager ager dum karko kukki borok suté ikamna ngolu supak. Aru logote manggésunam migom murong sém Yabbo Sikpé Taru dém. Réngama nolu kato ibong supak ngolukké Murong ukum Yabgo Sikgenam ager tarum gertobong aru sé kapadung ngo murong kérang sé dung aru ngolukké Autonomous Council lok Mising ngolu supak gangging ukum dém supak Yabgo Sikgenam ager tarum miyen nolu kateka ngolu kapoye nolu. Gangging ukum. Wow. Sé réngama gangging ukum. Yabgo Sikgenam ager tarum gerdung. Ngolu supak Tani village sé dung. Katoka kong lamkola Tani village. Tani village émna lala tu. Kapila émnyémílo sé Tani village sé ngoluk Adi ukuma dung, Nyishi ukuma dung, Galong ukuma dung, Mising ukuma dung la arang lé. Totally ngoluk diko Arunachal Modi lok ngoluk tani duji, rapu dok okai dung, ukuma dung, ngolu Tani village arasopé gíla kaboye, aru ukum kírí ngolu léngkan poye. Odok nolu kala dutoka Tani village sok ukum sé, Adi ukum kapidakji, Nyishi ukum kapidakji, Apatani ukum kapidakji, Galo ukum kapidakji ngolu léngkanye, nolu video joriyote kateka. Sé ngolu appíngé kangkinnam migmogo kapila émnyémílo ngoluk Tenbi Patir émnam dém ngolu appíngé konarém kayumné konarém kangkindung aru bík bao kala dilo ngolu dung silo kapila émnyém, ngo Gujjol Doley YouTube channel sopé boríksudung kapila émnyémílo ngolu silo appíngé YouTuber isapé gíkumsudung aru ríksu kamunsudung odok ngolu appíngé video ngém lépolaképé moladung odok kapé sob gíla kapé médun kai. Airupé mépodung ngolu bosor murlo ai. Édílai sémpiné ngolu gíkumsunan airko hujukko pado. So silo gíkumsupala ba ngoluk bojerungko ngolukké dírbí ngoluk culture sok jorito na bostu appírémé sok abek dung ngolu. Acha. Émpila asin mépodak ngolukké appíngémé so protinidhi to ba jikunu ngolukké Mising ukum hok ba onyanyo ngolukké jibur সংস্কৃতি আছে appírémé so kangkanpé dekhai pamné chesta tak aru youth émna mokobo na ngolu. Acha. Yame ai. Méponané appíng tanié yame líraksin. Acha. Ai, aji lírak. Édílo siné bottalíma. Bottalíma. Bottalíma mala. So, sob gíyémílo míjí tanié sin ajjoko. Jus kado. Yame isapé. Yame émpé mésudoko. Acha. Appíngé asin lel dupé mílo tanié sin lel dudak émnamko bemar ajar sin amang. Amang. So, bulu gípanamé appíngé séko sé gílato madi nolu video sém ayap kaluto. Acha, silo ríksula aipé asin sé mépokang. Tanbik ba modok buluk lédílo silo video mojonsuye, ngolu video sém skip mapé réngama kala dubiyepé émna asha korisu. Supak ngolu dung Central cum Selfie Ground sé dung ngolu supak, 9 Mising Youth Festival 2024 ngolu gípídubong aru nolum léngkantila duye odok, nissoy nolu sé Selfie Ground so photo marikapé gíla aipé sé ngolu selfie point ngolukké télé ala létung selfie point dém ngolu gadubong supak gate dém ngolu ale selfie kapé kapé mariko je gaduji ngolu kaboy selfie point sé selfie mariné dekkodung. Odok ala létung ngoluk katoka sé selfie marila dubo yame kírí sé Mising yame. Édíko kapodang, édíko mépodang katoka réngama, sara sara dung, sulli potte ané ruye odok, Bogibeel Bridge dé dolo dé télé kératé dung, ngoluk youth festival iko dé lé ngoluk kérang lé dung, gora talang lé odok, sém katoka. Sé yame photo marikapé gíngapdung. Yes, yes, yes. Hi. Oh, bagor gadung ngolu selfie point so gípíng kolok Takam Mising Porin Kébangké logom téla létung mola kangkanopé odok so léla liyam sin délai ngolu. Ngolu léla lik dangké popé. Odok appíngé gílík langka, kapila émnyémílo, nolu bagoriyémílo so tettungo gela, léla lisém démano ola dulaye, éla ngolu meeting. Tan jega ko sin de photo marilaye ngolu. Duman nakman naye sin. Ngo gísalíkla kapopé. Appíngé sémpé gísalai. Aro so photo, sémpé photo lendai.